Rămasam, brat, în ceriu alcool în nas. Salmat sunt arvuzdar. Salmat sunt? Mondai, semișca ceapcan. На той парк что біз чаққанға? Парк? Да. Парк төлешін чағырса болады? Ола, сіздер оша лахават етіп мойып жүрген болбайды қо? Лахават етіп? Сіз просто жөлі интервью алады ол сіздерден. Сіздерді көрдейік, мұны жерге чашып отырсаңар, мұны кем шықпырады, кем жейін айт. Салафан қой алып тақсаңар болып біледі. Жоқ, бұл государства төліп еретті, анына сазылаш керек, дворниктар бар, атан служащийлер бар. На той государство, чтобы посоздавать. Да? Да. А сен таза болсаң, мен таза болсам, қолым таза болады дегендей. Бұл мақалға қандай қарайсыз? Сен бірді аллағын түс қармап, часын жасына қалып жүрсең, сен таз болсаң, ал жерде таз отмын, микрофон машинаға оң болып болшы да? Да. Хорошо. Қақты құйсыз? Үм? Қақты құйсыз? Бұл біз комментарий личный жизнен сұрауым, мердегі атмосферен ғана айтып берем, да? Подружкаң. Подружкаң, біз комментарий. Біз қазамызда. Потому что мен нерде, мен не сұрақамын. Аты жөнің айтып қойсың ба онда? Аты жөн айтылмайды. Просто мердегі атмосферен айтып бере аламын да? Спасибо.